Kemudian watée masa nyan, Rasulullah yaitu bak saboh uroe sedang khutubah Jumat. Ha, nyan ka sithon ka keumarô. Teungoh baca khutubah Rasulullah, meudibeudôh teuk nyang suku Badui. "Ya Rasulullah, harta kamoe ka abéh maté dum, leumo-leumo ka abéh maté, unta-unta, keubiri ka abéh maté, ya Rasulullah. Keuluwarga kamoe mandum ka deuk, ya Rasulullah, sithon ka khueng." Nyan teungoh khutubah Rasulullah geubeudôh, hai Badui cit memang beuhe, beuhe ngon batat. Nyang teuek lam meuseujid keu Badui cit, sampai sahabat geutampa, "Ho!" keu Rasulullah, pu tampa-tampa gob kheun. Cok ie Fatimah. Beudôh jak cok para sahabat. Geusuci, ka putôh masalah, pu tampa gob kheun. Nyan ban keubijakan Rasulullah, ya rayeuk geupeubuet, ya ubeut peugadôh. Itu nyang kon. Ya ubeut sampai raya, sampai ék mahkamah. Padahai ikheun lé peurumoh beuôk sagai. Beungéh sép brat. Laén sép peureulée laén, beungéh tu. Ya, ka beurayeuk masalah. Kemudian, watée jipeugah lé Badui, "Ya Rasulullah," Rasulullah teungoh khutubah, "Harta kamoe ka abéh maté dum, binatang kamoe ka abéh maté, keuluwarga ka abéh dum, ya Rasulullah, neumeudoa bak Allah beu itôh ujeuen. Kamoe peureulée that keu ujeuen, ya Rasulullah." Beudôh Rasulullah bak watée geungkat di jaroe. Ha? Geumeudoa, "Ya Allah, neubi beu ujeuen," meunan lah makna jih. Jadi neukheun lé Anas, bak watée nyan memang hana sama sekali laju awan ujeuen, awan itam nyan. Hana, gleh langét. Ban neubot jaroe Rasulullah, "Demi Allah," kheun Anas, "nyang jiwa lôn bak kudrah Allah." Sehingga bak watée nyan, ban neumeudoa lé Rasulullah, trok ju awan ujeuen lagée gunong tubai. Meutindeh-tindeh ju. Ha? Rasulullah hana neutreun-treun dari mimbar. Sehingga lé Anas neupeugah teuk, ujeuen cukup leubat, sehingga disangkeng leubat nyan teutetes basah ujeuen bak janggot Nabi. Jipo preu, bulut janggot Nabi, dum nan teuga ujeuen bak uroe nyan. Uroe nyan, singoh, lusa, demi Allah, sampai Jumat ukeue ujeuen hana piôh-piôh. Watée hana piôh-piôh ujeuen nyan, meususah di Badui lom, ya lapor bak Rasulullah. "Ya Rasulullah, sabe-sabe lagée ujeuen. Rumoh kamoe ka ngop, ka banjir. Kemudian harta kamoe ka karam. Neumeudoa bak Allah beubaik teuh ujeuen lé." Watée khutubah nyan meulakée lom lé Rasulullah, "Allahumma hawalaina wala alaina." Ya Allah, neubi ujeuen di seukeuliléng kamoe, ya Allah. Bék neubi di ateueh kamoe. Geuisyarah lé Rasulullah keudeh u langét. Bak geutunyok jaroe Rasulullah, lapang laju hana lé awan inan. Ukuran kota Madinah. Ha? Nyan tikheun kota, boh kota di Makkah bak watée nyan, hana geupeugah kota bak inoe, adapun di Madinah. Pokoknya kota nyang neuduek Rasulullah nyan, bak Jumat nyang dipeugah lé Rasulullah, lapang laju inan ju. Hana itôh ujeuen lé. Khusus bak kota nyan hana itôh ujeuen lé. Bak watée hana itôh ujeuen lé, kiban cara man, ka keuh binéh nyan ujeuen seulagée tinoe diglé ujeuen, kemudian lom blah nan bak hana ureuëng lah ujeuen. Pokoknya bak nyang na ureuëng hana ujeuen. Sehingga cukup le ie krueng. Krueng nyan nan lé krueng Qanah, sibuleuen laju jilé ie krueng nyan. Soe nyang jak, seluruh penjuru ureuëng nyang jak keunan, tetap berbicara dengan kebagusan. Uman luar biasa, luar biasa ujeuen. Ha, dengan berkat Rasulullah luar biasa. Ujeuen hana ujeuen ateueh tanyoe. Ujeuen ideh bak glé, ujeuen bak lampôh, ujeuen pokoknya hana keunong rumoh ujeuen. Nyan ban Rasulullah tentang mustajabah doa. Nyan gampang ya. Ha? Engkau awam je na ureuëng mustajabah doa lagée nyan jinoe, engkau mangat ke? Ha? So, di mana di antaranya Ja'far Shadiq, nyan cicit droeneuh Rasulullah, cucoe neuh cit. Kalau Saidina Husain. Nyan geuh nyan pi gohlom beh geumeudoa ka geuteurimong lé Allah. Baru neukheun, "Ya Allah, neubi bu u," baru kheun u brai teuh ujeuen. Nyan ban mustajabah doa. Tapi bék gabu-gabu cit mustajabah doa nyoe hana meucih barang talakée jih. Ya kheun mustajabah doa, boh barang talakée nyang geubi, adapun geutuka laén, adapun geupeujiôh bala, ataupun geubi uroe akhirat. Nyan mustajabah cit nan. Ya, hana meucih bu putra talakée geubi. Ya Allah, neubi bék lôn bloe Honda Supra X, bak geubi ka Revo. Nyan mustajabah cit nan. Nyan ka? Nyang keempat ka?